Туризмы райрӕзты фонд сараздзысты Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы туризмы комитеты сӕрдар Козаты Зауырбег. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фонд архайдзӕн паддзахадон программӕтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕныныл. Уымӕй уӕлдай бакусдзысты фӕндӕгтыл хъӕугӕ амонӕнтӕ ӕмӕ санитарон зонӕтӕ саразыныл. Премьер Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, туризмы райрӕзт у республикӕйы ахсджиагдӕр нысӕнттӕй иу. Ирыстоны уазджытӕн хъӕуы ӕнцонвадат уавӕртӕ аразын. Дзырдтой ма Мамысоны объекттӕм фӕндаг саразыны фарстайыл. Развитие Мамисона – это наша тоже первоочередная задача. Здесь все вопросы, связанные с туристическим комплексом, должны приниматься оперативно и решаться сразу, без всяких проблем. Ныхас цыд цӕрӕнуӕтты сертификаттыл дӕр. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Моргуаты Константин куыд радзырдта, афтӕмӕй 2025 азы сӕ райсдзысты ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, ахӕм 26 бинонтӕ, стӕй Чернобылы ӕвирхъау цауы фӕстиуджытӕ иуварсгӕнджытӕ. Ӕрдзырдтой хъӕууон хӕдзарады къабазы фарстатыл дӕр. Ӕхсыры куыст цы фермертӕ кӕнынц, уыдонӕн рахай кодтой сӕрмагонд субсиди. Ныр холлагӕн цы хцайы фӕрӕзтӕ хардз кӕной, уыдоны иу хай цӕудзӕн фӕстӕмӕ здӕхт. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй регионы ӕхсыры мыггаджы стуртӕ ма къаддӕр кӕной. Уый фӕдыл рахай кодтой 21 милуан сомы бӕрц. Это хорошее подспорье для молодых фермеров, для поддержки сельского хозяйства. Сегодня такие инструменты необходимы на территории нашей республики, применять их нужно. И я бы хотел, чтобы больше разъяснительной работы было в этом направлении, потому что это новый механизм поддержки, чтобы жители нашей республики понимали, какие у них есть возможности для ведения такого в данном случае бизнеса.